eluruumide alaliste kulude piirmäärade kehtestamine toimetuleku toetuse määramisele Elva linnas. Aitäh! Austatud volikogu, palun siis teile eelnimetatud eelnõuga kinnitada. Aprilli lõpus te juba korra kinnitasite selle sama pealkirjaga määruse. Tol juhul oli tegemist siis normtehnilise muudatusega, et viia ta vastavusse riigiteataja nõuetega. Aga nüüd siis ennekõike see uus redaktsioon on tingitud sellest, et elektri hind uuest aastast tõuseb ja inimeste läheb, ütleme, need kulud suurenevad, siis sellest tulenevalt sai ka muudatusi tehtud ja mõnedel teistel siis siin kiirmääradel, kulude kiirmääradel siis sai ka kosmeetilist parandust tehtud, et teiste osas on ta kõik sama, ainult numbrite väärtus on suurenenud mõnede juhtude, mõnede on sama. Et palun teil see eelnõu kinnitada. Nii, kas on küsimus, Rein? Ei. Aga see läheb väga kiireks ja ma arvan, et see vaheaega teha, et te väsida äkki. Nii, aga on küsimusi. Ei ole ettepanekuid. Nii, panen siis Elva linnavoliku määruse eelnõu eluruumide alaliste kulude piirmäärade kehtestamine ja toimetuleku toetuse määramisel Elva linnas hääletusele, kes on selle määruse poolt, palun käega märkonda. 15 poolt, määruse vastu võetud.